Ada kegembangan, ya Allah ya Rabb. Nah, di rumah jangan sampai ada nang kada sembahyang. Yang kedua, rumah akan dicabut keberkahannya kalau di rumah itu pernah terjadi perzinahan. Bila di rumah pernah terjadi perzinahan, rumah itu dicabut keberkahannya. Apa arti perzinahan ya? Perzinahan yang paling ganal masuknya kemaluan laki-laki ke kemaluan perempuan. Masuk itu batasnya ya hinggalin kepala hilim tuh nah. Bila hinggan tangkalnya tuh tabuat, itu sudah mewajibkan mandi kedua-duanya. Tabuat di situ itu zina yang paling ganal sudah. Walaupun zina kecil-kecilan tuh banyak potongannya, tapi itu zina yang paling ganal. Suah terjadi di rumah nang kayak itu, maka rumah itu diambil, dicabut keberkahannya oleh Allah Ta'ala. Makanya mun pian tahu habar rumah itu juga hari suah di situ, urang baanuan kada nikah baanuan di rumah situ, jangan aku nukari, itu rumah itu dicabut Tuhan keberkahannya, dicabut keberkahannya. Uyuh pian mencari keberkahan rumah nang kayak gitu. Az-zina yurithul faqra, zina itu mewarisi fakir, sampai bekas rumah orang menggawi zina di situ, berkahnya pun dicabut oleh Allah Ta'ala. Wal'iyadu billahi min dzalik. Yang ketiga, keberkahan rumah itu akan dicabut saat di rumah itu ada makanan sisa nang kada tagunakan. Makanya pian bila ada makanan sisa lah kasih diberikan ke orang. Ini nah makanan niki kiraan menurut akal kita tak makan apa kada? Amunnya kada tak makan, beriakan. Lakasi beriakan. Ibarat pun kada taunjukkan manusia, lakasi sedekahkan lawan binatang. Karena bersedekah lawan binatang pun jadi pahala. Bersedekah lawan ayam, bersedekah lawan samut, bersedekah lawan nang lain-lain, binatang neh berpahala. Jangan sampai makanan babasian di rumah. Innal mubadzirina kanu ikhwana syayatin. Orang-orang yang melakukan perbuatan tabdzir, membuang-buang, kada menyayangi lawan na ada, ini merupakan saudara-saudaranya syaitan. Rumah ranjak kayak itu keberkahan hilang. Apalagi hari malam. Di orang tua bahari jangan membuang nasi hari malam, sama membuang mengusir rejeki pada rumah. Itu kan pitua-pitua orang bahari. Memang banyak pitua-pitua orang bahari, dan bahkan pula banyak yang ditulis di dalam kitab, seperti di dalam kitab Ta'limul Muta'allim, disebutkan banyak penyebab manusia itu bisa hidup jadi fakir. Banyak di antaranya apa? Muruk salawar berdiri itu menyebabkan fakir. Kita muruk salawar itu berduduk. Bila kada berduduk minimal berdangkak, karena berdangkak sama hukum berduduk. Cuman kalau berdangkak tuh orang awak stabil, menawak lama kada kalau berdangkak habis tajung kelek. Awak na lama ada juga berdangkak bah parai. Ada awak biar pasti tajung kelek. Berat awak bang. Berduduk bakorinah muruk salawar tuh. Amunnya memuruk imamah, memuruk kopiah, memuruk bolang, itu sunatnya berdiri. Kita bebulang tuh berdiri, jangan bebulang berduduk, salawar berdiri tapaleng. Jangan dibiasakan besingkut julun semalam tuh besingkut, ngerti lah besingkut. Tapih dijadat di bahu. Besingkut ngarannya bahasa keluar. Itu mewarisi fakir. Bila bini kata juga besingkut tuh mulah penyialan. Kada parajekian. Makanya bila bini besingkut sariki tapi dadaan aja tuh. Tapi dadaan lebih indah daripada besingkut. Laki juga memandang. Tadi orang menghadapi orang aja kan kayak itu, menghadapi orang di purok baju kayak itu bibinian nih. Nah ada bibinian yang kada tahu dibaca, ting tong aja bunyi bel, langsung aja membukai. Awak apa tapi dadaan bukai orang, usia pang talurut kayak pak. Nah kadijanya beliur guru aja menjamin gerang orang kada beliur. Lelakian tuh lain, mun sudah kucing marau tadahulu pian. Kucing garong tadahulu melihat napina bebukaan paisan ancap, na merungkau. Itu biat lelakian sudah nangka itu. Makanya hati-hatilah, hati-hati. Di rumah jangan sampai ada sisa-sisa makanan nang terbuang percuma. Ayo beriakan, jangan pamalar hidup.
Ini hidup bilang pemalar benar. Cobalah jadi hidup orang pemurah. As-sakhiyu habibullah walau kana jahilan. Orang nan pemurah itu jadi kekasihnya Allah sekalipun inya orang ungol. Wal bakhilu aduwullah walau kana aliman. Sedangkan orang nang pamalar itu musuhnya Allah sekalipun inya orang alim. Allah kadang ketujuh lawan orang pamalar. Makanya belajar hidup tuh jadi orang nang pemurah. Kada ada orang jadi wali melainkan sifatnya pemurah. Ma ja'alallahu waliyan illa bis-sakha'i wa husnil khuluq. Allah kada pacang menjadikan orang itu jadi wali kecuali inya bisi sifat: satu, pemurah; dua, tidak pemarah. Itu orang jadi wali, pemurah dan tidak pemarah. Habib Soleh Tanggul, saking pemurahnya Habib Soleh, setiap tamu yang datang pasti dijamu oleh sidin memakai kambing, memakan kambing, dimasakkan sidin kambing. Setiap tamu yang datang dimasakkan kambing. Bahkan Habib Soleh Tanggul itu biasa beliau bilanya tamu datang langsung ditawari, pian hendak makan apa. Karena beliau mengamalkan man kana yu'minu billah wal yaumil akhir falyukrim dhaifahu. Siapa yang beriman lawan Allah, beriman lawan hari kiamat, hendaklah ia memuliakan kepada tamu. Ini bagian daripada kesempurnaan iman, memuliakan lawan tamu. Jangan sampai pian tamu memberi isyarat hanyar keluar. Masakin pemalarnya hidup. Aku aja tamu malam ini bermalam di rumahmu. Hejar. Sama lamaan tamu kada diberi makan nih. Ya Allah, sampai tamu ni pura-pura guring. Pura-pura guring, mangaroh tamu. Kayak apa mangarohnya? Berucap nah, lapar. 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 Jadi jarnya bini pemo. Tuh orang sebelah kelaparan kayak apa? Kayak apa aja nyalaki kita ada di Sibaras, tahukah? Kadang-kadang olehnya nukar. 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 Berganti mangarohnya berbunyi. Tadi lapar jadi nukar aja pulang. Kayak apa aja nyalaki biar kita menukar memuai kayu gasan memasakin barasnya kayak apa? Kadada. Kan bahari zaman belum kumpur gas, masih zaman kayu. Kayunya memuai kadada kayak apa? Berubah pulang mangarohnya galagar. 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 Itu mengaruh kayak apa? Sampai tamu beri isyarat hanyar paham, jangan kayak itulah, jangan kayak itu. Paham-paham seorang aja, orang datang tuh langsung jadi jamu kan kayak itu orang. Nah, itu Habib Soleh Tanggul tuh pemurah bener orangnya. Bahkan Habib Soleh Tanggul bisi amalan apa? Bila ada lalakian bujang ditawari sidin, handakkah ikam kawin? Aku nama jujurakan, aku membayar maharnya, aku ma'arohakan. Itu amalan Habib Soleh. Ada yang sanggup menuruti Habib Soleh? Insya Allah hibak rumah pian hari-hari. Antrian pacang dinikahkan. Pak Haji, esok ulun lah. Berapa jujurannya? 10. Esok ulun lah. Berapa 10 sehari? 10 100 juta pian. Ada gegempangan kayak Habib Soleh Tanggul tuh. Dede nawaninya wah ini kata insya Allah rumah pian hibak kayak orang antri di pom. Hibak tuh bang. Dada nangkawannya kayak itu. Orang wali berataan pemurah. Abah guru sekumpul pemurahnya luar biasa. Ya jolon sampai tukang mandi sidin diberi sidin 10 juta seikong. Bayangkan memberi guru padelan itu sidin memandi sabalah batis saja. Sabalah batis diantari utusan oleh anak buah guru diunjuki. Dibuka sidin berapa? 10 juta isinya. 10 juta aja sidin. Mana ada orang mandi mayat 10 juta? Dada tambilahan lagi namun nama ada. Angkat tangan menyada bahabar aja ulun kakak luar bohojong tiket 2 kali bolak-balik toh. Tiket 2 juta sekali tulak, bulik 2 juta kan 4 juta, masih ada 6 juta hujungnya. Ayo bahabar aja nyaman ulun per mandi malaran. Nah. Cuma kan kadada nah kayak itu. Pemurah benar kayak Abah Guru luar biasa pemurahnya. Sampai beliau berjuang demi agama, demi memajukan syiar Islam, menukar alat-alat tuh nama mahal berataan. Duit sidin, mikrofon, semuaan sound system, salon menyalonnya, speakernya, kipas anginnya, AC-nya, semuanya beliau. Saking pemurahnya tuh nah, luar biasa benar pian. Itu beliau, makanya pantas beliau menyandang kewalian.
Tambah apa lagi sidin? Sidin kada panyarikan. Orang jadi wali itu kayak itu pemurah dan tidak pemarah. Beda dengan kita. Kita nih panyarikan. Kita nih rancak bemamai. Makanya kada mau jadi wali. Lagi bibinian nih muntung, rancak muntungan. Namanya muntung banyak. Bemamai juga wian. Salah sedikit bemamai, salah sedikit bemamai. Kenapa pang? Bisalah hidup tuh berenai. Jangan terlalu banyak bemamai. Dengar kata linga euy. Nganga jadi tes nih. Jangan terlalu bemamai hidup. Apalagi lawan laki, kasihan laki. Udah rancak ulun mau ulang nasihat nina. Kasihan laki, jangan sampai semboyan laki itu terulang pada diri kita. Bulik disariki kada bulik dicari. Jangan sampai itu terjadi. Berarti bininya liwar pamamayannya. Coba pang jadi bibini belajar jangan terlalu muntungan. Kayak apa pang guru kami kada muntungan, dasar laki nang kada pemahaman. Mohon pulang, bemamai pulang. Bemamai sekalinya. Sampai bibinian tuh ada loh disebut surah Al-Mujadalah. Mujadalah ada yang membaca mujadilah, artinya wanita pendebat. Memang sifat bibinian tuh ketujuh mengaras, ketujuh mendebat. Memang wanita ini makhluk yang lemah, tetapi bisa mengeraskan. Ini bang, bibinian biasa hobi lah mamai kada karuan tampoh. Cangkir pecah sebuting 3 hari nyerampeh bemamai. Ya Allah, pikirakan bang, pikirakan baik-baik. Jangankan cangkir, laki seorang jin bisa mati. Bapak cangkir pecah bihimbat bemamai nukar besar naik. Nyamannya gegantiannya. Mun laki mati makam sulit gegantiannya. Oh nyaman nih guru jin cari. Oh kada sama juga loh kok lawan nambah hari. Lain ingohnya wan nambah hari. Masalah nyaman kadanya tuh urusan belakangan, nan jelas belain. Ayolah belajar hidup tuh jangan terlalu bemamai. Belajar santai, belajar hidup itu menerima keadaan. Jangan terlalu banyak muntungan, apalagi anak pian bibinian anak pian jangan terlalu dimamai. Apalagi anak pian nah halus nang sekolah TK, nang sekolah SD, hari-hari pian mamai. Itu tertanam di dalam memori otaknya. Inilah keadaan keluargaku. Inilah keadaan keluargaku. Makanya kemudian ganalnya inya mewarisi kelakuan kuitannya. Kuitannya pamamayan, ya anaknya pamamayan. Hati-hati loh pian. Makanya lihat nih, kalangan-kalangan orang besar itu rata-rata keluarganya soleh-solehah. Kenapa beliau jadi orang besar? Kenapa beliau jadi orang soleh? Mama abahnya bagus, mendidik bagus, pemakan baapik. Kada mau orang sembarangan makan, sembarangan memberi makan anak. Kada mau. Orang baatur, nina halal beriakan, nina haram kada diberiakan. Itu orang. Ada kita kada yang penting anak kanyang, kada peduli halal kah haram, kada peduli. Akhirnya anak seorang jadinya jadi apa? Kayak itu bang. Jadi aduwullah, jadi musuhnya Allah. Wala'iyadzubillahi min dalik. Makanya selalu kita mendoakan kepada anak, Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Jangan tertinggal mendoakan itu hari-hari pian.